بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. أعزائي الطلبة والطالبات، طلاب الصف السادس ابتدائي، إن شاء الله النهاردة هنبدأ حلقتنا مع يونت 9 أو الوحدة التاسعة. معانا cities around the world، يعني مدن حول العالم. ولكن دايما كلنا البداية مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. بالنسبة للدرس الأول معانا طبعا conversation اللي هو اللي هي المحادثة، ولكن نبدأ أول بالفوكاب الكلمات. cities يعني مدن. cities اللي هي مدن، جاء منها المفرد city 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 يعني مدينة. city مدينة، cities مدن. captain يعني كابتن أو قائد الطائرة. كابتن اللي هو قائد الطائرة كابتن. questions يعني أسئلة. questions اللي هي الأسئلة. pilot اللي هو طيار. pilot طيار. abroad يعني خارج البلاد. once يعني مرة واحدة. always يعني دائما. around يعني حول. around. newspaper يعني جريدة. newspaper. how many يعني كم عدد. airlines يعني خطوط جوية. airlines. overseas ما وراء البحار. overseas. month يعني شهر. co-pilot يعني مساعد طيار. co-pilot. the world يعني العالم. a few يعني قليل للاسم المعدود. طبعا عكسها مين؟ واخدينها الترم الأولاني. كلمة ميني كثير، عكسها فيو قليل. ميني يعني كثير للاسم الجمع المعدود، وعكسها فيو يعني قليل. فيميل يعني أنثى. يعني أنثى، إنما منها كلمة ميل اللي هو الذكر. ميل يعني ذكر، أنثى يعني فيميل يعني أنثى، عكسها ميل اللي هو الذكر. one third يعني ثلث. one third. flight يعني رحلة جوية. يعني رحلة جوية. بلين يعني طائرة. مرة تانية الكلمات. city يعني مدينة. cities يعني مدن. city مدينة. cities يعني مدن. captain يعني كابتن. questions يعني أسئلة. pilot يعني طيار. pilot طيار. abroad يعني خارج البلاد. once يعني مرة واحدة. always يعني دائما. around يعني حول. newspaper يعني جريدة. how many يعني كم عدد. airlines يعني خطوط جوية. overseas يعني ما وراء البحر. overseas. month co-pilot the world. a few many female male. one third. flight plane. woman يعني سيدة. women طبعا الجمع منها women. women يعني نساء، يبقى سيدة woman ونساء women. جاي منها رجل man. رجل يعني man، الجمع منها من رجال. من يعني رجل ورجال. من. أما woman سيدة، جمعها women نساء. شيف اللي هو الطباخ أو الطهي. شيف. how often يعني كم مرة. how often. بالنسبة للتصريفات الأفعال، طبعا البريزنت المضارع، الباست الماضي.
interview يعني يجري مقابلة شخصية. interviewed يعني أجرى طبعا الماضي. interviewed asked worked for مرة تانية interviewed asked worked think thought fly flew go ahead يعني تفضلوا go ahead. my pleasure يعني بكل سرور. مرة تانية الفعل الشاذ think يعني يعتقد أو يفكر، الماضي منه thought fly يطير أو يقود الطائرة. fly معناه يطير أو يقود الطائرة، زي ما بنقول drive a car هنقول fly a plane يعني يقود الطائرة اسمها fly a plane. flew go ahead يعني تفضل. my pleasure يعني بكل سرور. تعالوا نشوف معانا الconversation المحادثة بتاعتنا بتدور عن ايه. كابتن مروة ليلى رامي. بقول لنا ليلى and رامي are at the airport. يعني ليلى ورامي في المطار. They are making an interview with Captain مروة. يعني بيجروا حوار مع أو مقابلة شخصية مع كابتن مروة. for the school newspaper لجريدة المدرسة. They are asking her some questions about her job. بيسألوها أسئلة عن وظيفتها. طبعا أول سؤال كابتن مروة we would like to interview you for our school newspaper. كابتن مروة we would like to interview you for our school newspaper. We would like to interview you for our school newspaper. Could we ask you a few questions? طبعا هنا ليلى بتقول لها أو بتكلم كابتن مروة، بتقول لها كابتن مروة we would like to interview you for our school newspaper. we would like to يعني احنا نود ان احنا نجري حوار مقابلة شخصية معك for our school newspaper لجريدة المدرسة. Could we ask you a few questions? ممكن نسألك قليل من الأسئلة. few يعني قليل. طبعا كابتن مروة قالت لهم ايه sure go ahead يعني بالتأكيد go ahead اتفضلوا. sure go ahead. How many female pilots work for our airline? how many يعني كم عدد. how many female pilots كم عدد اللي هم الطيارين النساء work for your airline اللي بيعملوا على الخطوط الجوية الخاصة بكم. مرة تانية how many female pilots work for your airline. طبعا كابتن مروة ردت قالت I think 1/3 of the pilots are female. أعتقد أن ثلث الطيارين نساء أو إناث. I think 1/3 of the pilots are female. يعني إيه نساء، طبعا الثلث نساء. رجعت وجهت لها سؤال تاني Do you ever fly abroad؟ هل أنت معتادة على السفر للخارج؟ Do you ever fly abroad؟ طبعا قلت لهم Yes, I have an overseas flight once a month. I have
I have an overseas flight. I have an overseas flight once a month. طبعا ردت على السؤال مرة تانية. Yes, I have an overseas flight once a month. يعني ايه؟ عندي رحلة جوية كل ايه؟ للخارج مرة في الشهر. Do you fly the plane by yourself؟ قلنا هنا fly يعني يقود. Do you fly the plane by yourself؟ هل بتقود الطائرة بمفردك؟ طبعا الطائرة ما ينفعش نقول معاها drive، أمال نقول معاها ايه؟ fly. Do you fly the plane by yourself؟ طبعا قلت لهم no, I always have a co-pilot. No, I always have a co-pilot. طبعا قلت لهم لا، أنا دايما معايا مساعد طيار. No, I always have a co-pilot. Do you like being a pilot? Do you like being a pilot? هل انتي بتحبي تبقي طائرة أو قائدة طائرة؟ طبعا قلت لهم yes, very much. Yes, very much. طبعا هنا بشكروها. Thanks for your time. Thanks for your time يعني شكرا على الوقت. كابتن مروة طبعا قلت لهم ايه؟ my pleasure بكل سرور. my pleasure بكل سرور. مرة تانية الكونفرزيشن ويا ريت كلنا نحفظها. يا ريت كل واحد يكرر الجملة 3 مرات. Captain Marwa, we would like to interview you for our school newspaper. We would like to interview you for our school newspaper. Could we ask you a few questions? Could we ask you a few questions? Sure, go ahead. Sure, go ahead. How many female pilots work for your airline? How many female pilots work for your airline? I think 1/3 of the pilots are female. I think 1/3 of the pilots are female. I think 1/3 of the pilots are female. Do you ever fly abroad? Do you ever fly abroad? Yes, I have an overseas flight once a month. Yes, I have an overseas flight once a month. Do you fly the plane by yourself? Do you fly the plane by yourself? No, I always have a co-pilot. No, I always have a co-pilot. Do you like being a pilot? Do you like being a pilot? Yes, very much. Yes, very much. Thanks for your time, Captain Marwa. My pleasure. My pleasure. بالنسبة للlanguage functions عندنا اللغويات طبعا would like to بيجي معاه الانفينيتيف. would like to plus infinitive. Captain Marwa, we would like to interview. طبعا هنا interview يعني مقابلة أو يجري مقابلة شخصية. طبعا هنا ايه infinitive مصدر الفعل. would like to دايما بيجي مع الانفينيتيف مصدر الفعل. would like to يعني يود أو يحب. could بيجي برضو مع الانفينيتيف. could بيجي مع الانفينيتيف يعني مصدر الفعل. could we ask you a few questions? could we ask you طبعا هنا قلنا ask بدون أي إضافات. could we ask you a few questions يبقى عندنا التعبير would you like to بيجي مع مصدر الفعل بدون أي إضافات. could برضو بيجي مع الانفينيتيف. could we ask you a few questions? sure go ahead. لو موافق بقول sure go ahead يعني ايه بالتأكيد اتفضل. sure go ahead. برضو عندنا كلمة a few قلنا عكس مين؟ قلنا عكس ميني. a few عكس ميني يعني بيجي معاها بيجي معاها مين؟ أيوة بيجي معاها اسم جمع. بيجي معاها اسم جمع. هي a few معناه قليل وميني معناه كثير والاتنين بيجي وراهم اسم جمع. عشان كده بقول could I ask you a few questions. قلنا questions جمع لأنها اسم ايه؟ اسم جمع وليست غير معدود. how many female pilots work for your airline. لسه قايلينها حالا. many بيجي وراها اسم جمع. عندنا how many female pilots الطيارين النساء. how many female pilots work for your airline. how many يعني كم عدد. طبعا ردت تلاقي ايه I think 1/3 of the pilots are female. I think 1/3 of the pilots are female. pilots اللي هم الطيارين.
برضو ناخد بالنا ان do و does بيجي معاه الانفينيتيف مصدر الفعل. Do you ever fly abroad؟ طبعا هنا do you ever fly الانفينيتيف. Yes, I have an overseas flight once a month. Yes, I have an overseas flight once a month. بالنسبة لي asking about likes الأشياء اللي احنا بنحبها. Do you like بيجي وراء الفيرب فيه ing. like الفيرب بلس ing، ولكن would you like دايما infinitive، يبقى like لوحدها بيجي وراء الفيرب فيه ing. Do you like being a pilot؟ Do you like being ما قلناش بي ولا قلنا هنا. طبعا do you like being like بيجي وراء الفيرب فيه ing، ولكن بس would you like هي اللي بيجي معاها الانفينيتيف. Do you like being a pilot؟ Yes very much. Yes very much يعني ايه؟ نعم. Yes very much. تعالوا نشوف كده نعمل تشيك على الconversation. Could we ask you a few questions؟ Sure, go ahead. Who can spell sure؟ S-U-R-E. Sure, go ahead. How many female pilots؟ How many طبعا how يعني how many على بعضها كم عدد. I think 1/3. I think who can spell think؟ T-H-I-N-K. I think. Do you travel? Do you fly? Do you like to travel abroad? Do you ever travel abroad? Do you ever travel abroad? Yes, I have an overseas flight once a month. بالنسبة لي الاكسرسايز اللي عندنا على conversation time على الدرس الأول اللي هو المحادثة. How many female pilots do you have؟ تلاقي 1/3 of the pilots are female. 1/3 of the pilots are female. يبقى عندنا ايه؟ letter A or B؟ طبعا هنا letter A. نيجي عندنا number 2. How many times do you travel abroad؟ How many times do you travel abroad؟ 3 times a month. 3 times a month. يبقى عندنا letter A letter B. Number 3. Do you like being a pilot؟ Do you like being a pilot؟ Yes I like that. Yes I like that. يبقى احنا عندنا letter A برضه. Could we interview you please؟ Could we interview you please؟ قالت لها sure go ahead. يبقى هنا letter A. Sure go ahead letter A. بعد كده السؤال number 2. Listen and complete يعني هنسمع وهنكمل. Could I ask you a few questions؟ Sure go ahead. Who can spell ahead؟ A-H-E-A-D. Go ahead يعني ايه؟ اتفضل. How many female teachers؟ يبقى how many. Who can spell؟ M-A-N-Y. How many؟ I think 20 teacher. Do you like being a teacher؟ Like L-I-K-E. Yes very much. Yes very much. Very much. نيجي عندنا number 2. سؤال اللي choose the correct answer from A, B, C or D. هدى is a female pilot. هدى طبعا male قلنا ذكر، female أنثى، boy ولد، man رجل. طبعا هدى is a female pilot. How many female pilots work for your airline؟ airline يعني الخطوط الجوية. Sure go ahead. Sure طبعا هنا أمر. Sure go ahead يعني تفضل. We would like to interview Captain Marwa for the school newspaper. يبقى interview يعني يجري مقابلة. We would like to يعني عايزين نجري مقابلة شخصية مع كابتن مروة. Space female pilots work for your airline. طبعا هنا pilots جمع يبقى how many بتسأل عن الجمع. How many female pilots work for your airline؟ A space helps the pilot and works for the airline.
a space helps the pilot and works for the airline. بيساعد الطيار طبعا اللي هو مين؟ الكو بايلوت. الكو بايلوت اللي هو مساعد طيار. Do you like being a pilot? Do you like being a pilot؟ يعني تحب تبقى طيار. My teacher asked me a few questions. ليه قلنا few؟ قلنا بتيجي مع بتيجي مع الأسماء الجمع، لكن little وmuch بيجي مع الاسم غير المعدود. وألوت ناقصة ناقصة of a lot of questions. يبقى ما عندناش إلا a few لأن بيجي وراها اسم جمع. female pilot طبعا ده السؤال اللي هو circle the odd one the odd word and replace it. number 1 female pilot chef nurse. طبعا هنبقى مين؟ female pilot chef nurse اللي هي female. طبعا هنا female كل دي وظائف. لو جينا نحط لها أو نجيب وظيفة كلنا حافظين كلمة vet يعني طبيب بيطري. think أو ممكن أكتب من نفس الإكسبريشن co-pilot. كلمة pilot عندنا ونكتب له إحنا co-pilot. co-pilot يعني مساعد طيار. think fly month ask كل دي أفعال. think يعتقد، fly يقود الطائرة، ask يسأل، لكن عندنا شهر فطبعا هنعمل سيركل على month ونجيب فعل. وليكن مثلا أسهل الأفعال كلنا حافظين go يعني يذهب go. plane car bus third كل طبعا دول وسائل مواصلات، وعندنا third المختلفة يعني ثلث. هنعمل سيركل على third ونكتب مثلا وسيلة مواصلات، ولنكتب مثلا bike bike يعني دراجة. pilot fly دكتور teacher كل دي وظائف ما عدا fly يعني يقود الطائرة. هنعمل سيركل على fly ونستبدلها بوظيفة، وليكن مثلا قلنا pilot نكتب co-pilot. how what where when طبعا كل دي وسائل كل دي أدوات استفهام ما عدا where، فطبعا اللي هو الفعل مساعد where اللي معناه كانوا في الماضي هنحط أداة استفهام ولنكتب مثلا where يعني أين. where أين. بعد كده عندنا السؤال الباسج. read the passage and answer the questions. Mustafa and Sami are waiting for the school newspaper. They are making an interview with a female pilot about her job. يعني أجرى حوار مع طيارة. Captain Huda told them that 1/3 of the pilots who work for the airline are female. يعني أخبرتهم إن تلت الطيارين اللي معاها على الخطوط الجوية نساء. She has an overseas flight twice a month. يعني بتقوم لرحلتين جويتين للدول أو للخارج. She doesn't fly the plane. هي لا تقود الطائرة by herself بنفسها. She always has a co-pilot. دايما عندها مساعد. مصطفى and Sami thanked her at the end of the interview. طبعا مصطفى وسامي thanked her يعني شكروها at the end of the interview في نهاية المقابلة. Captain Huda works as a nurse pilot دكتور co-pilot. طبعا كابتن هدى بتشتغل أو بتعمل pilot يعني طيارة. 2/3 of the pilots are تلتين الطيارين طبعا are male. ليه؟ لأن قالت لنا هنا 1/3 are female. 1/3 يعني التلت نساء، يبقى 2/3 هيبقوا رجال. طبعا هنا التلت 1/3 of the pilots work for line are female. التلت female يبقى التلتين male. How often does Captain Huda have an overseas flight؟ كم مرة كابتن هدى بتقوم برحلة إلى الخارج؟ طبعا هنا بتقول في الباسج She has an overseas flight twice a month يعني مرتين في الشهر. وطبعا نعمل سيركل على كلمة نحط خط under the answer تحت الإجابة ونكتب عليها number 3. بالنسبة عندنا number 4 لا ده number 3. What are Mustafa and Sami writing for؟ طبعا هنا ده number 4.
What are مصطفى and سامي؟ طبعا هنا فين مصطفى؟ مصطفى and سامي thanked her at the end of the interview. مصطفى and سامي asked. طبعا بيقول لنا what are مصطفى and سامي writing for؟ يعني ايه كتبوا لمين؟ بيكتبوا لمين أو جريدة اللي بيكتبوا لها. بيقول لنا هنا مصطفى and سامي are writing for the school newspaper. the school newspaper لجريدة المدرسة. طبعا هنا نشد تحتها خط ونكتب عليها number 3. يبقى what are مصطفى and سامي writing for the school newspaper. بعد كده سؤال rearrange the following words to make correct sentences. could هتبقى ايه؟ could you ask أو could we ask you a few questions زي ما عندنا في الconversation. مرة تانية could we ask you a few questions. طبعا ده أسلوب طلب. نيجي عندنا النمبر 2. we would like to interview you for our school newspaper. مرة تانية we would like to interview you for our school newspaper. We would like to interview you for our school newspaper لجريدة المدرسة. ومن هنا وصلنا لنهاية الدرس الأول. أتمنى التوفيق والنجاح للجميع، وانتظرونا إن شاء الله مع الدرس القادم. ويا ريت اللي مش مشترك في القناة بتاعتنا يشترك ويعمل لايك للفيديو وشير لأصحابه عشان إن شاء الله الكل يستفيد.